pusi ladak a-district hospital kimdet aphi ta nelitum lapuson lapuson akesung kaike mate kachechak nang. Isi bang, isi puram lo pulo tangte ladak district hospital lo pulo tangte dak ason ason facility do-erang pulo dak. Dak ambulance pen ta lo, dead body agari, kithi keja kachepoi agari ta dak do-an pulo. Nelitum ningduk lo, itum dak district hospital kimdet aphi ta nelitum lason kesung chechak nangkok abangke nelitum Karbi Lo Charli Ason pen ta labangke non pini pina bang prong labangso ambulance lapen dead body agari dak prapjin pen ladak district hospital along mate dak Hamren hospital along dak mate dak West Karbi Anglong district hospital along sitame nelitum dak prapjin pen ladak dead body agari lapen ke ambulance ta available kedoji aphansi nelitum dak Karbi Lo Charli Ason pen pini arjap nangkoklo. Lasi dora laso dak thaksi nelitum dak apetai petai dak ambulance kave chot ta kali, lapen dead body gari kave chot ta kali, dak dovai ason ason kave ason ason dopik lo dak nelitum dak district hospital along nelitum kave ason dopik. Lasi prapjin pen nelitum dak Karbi Lo Charli Asong pen nelitum dak condemn lo, lapen dak nelitum prapjin pen kopi ma dak kenangji ason ingtan dam jok phoi aphan dak un-an keprap pen dak hormu ko-an ma nelitum dak kelongji ason an dak nelitum aphan kapachini aphan lamthe kethanji aphan varsai noi pipon apot. Lasi neli abangke up to the point si pupo je district hospital lo pulote lake isi a-district along ke kethenei hospital lo. Tangte labangso hospital alongsi komane sodet dak un-elo ka-refer-ji aphan ambulance ave. Sai jokji pen ladak chinangkok pen aphi hem kacheponji aphan gari ave. Pulote labangso adim nanglitum aphan government pen tong nanglitum aphan nangpipedet ma? Mate nanglitum kapangkre pen ajok tong labangso adim nangkelengledetlo? Halabangso alamthe si neli ahin pen abangke alanglitum aphan karju kangtunglo. Athe ilitum West Karbi Anglong ke hamen tune pen tame ilitum labangso a-hospital longle. Sitame non nangdokok aphi sitame pini arni ladak Hamren arongsopi along kedukdet keboidet arat atum aphan pini ladak avarsai longji bon pu ka-an ning kachet. Ilitum labangso ning kachethe, labangso ning karong, ilitum aphan nangchongthuidet, ilitum ining pu ma pungpe? Tangte ilitum chechak joiji ma? Ilitum dojoi unji ma? Ilitum chesong nangji ma chesong nangne? Rat asai angtong, student asai angtong, sar chililo. Nangbujinon nelitum a-feelings. Nangmathanon nelitum aning keduk. Nangmathanon nelitum ning kipung. Bonta me Karbi akhei lapen Karbi longri keja atum aning dingpik. Pini dak ke-ong do facilities kelong nangji aputhak longledetlo, chechaklo. Pini ilitum ladak komatne aphan mesen kesong avarsai kelangdun pen apran kerai nangji doctor aphan arnam pu ilitum ining chethe pen ko-an ma kelangdun nangji avarsai pi thekthedetlo, nelitum ning duklo. Pini ladak karlita